Deir sé i gcónaí liom go bhfuil sé fíor, gur breá leis mo mhealltacht ghnéas, toisc nach dtaitníonn siad leis cnámhach. B'fhearr leis rud éigin ar féidir greim a bheith air. Mar sin, thiomáin mé suas sa jag agus bhuail mé é leis an jab mar dún du du dún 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 du du dún. An fear seo, Mícheál is ainm dó, thiomáin sé gluaisrothar. Bod níos mó ná túr, níl mé ag labhairt faoi Eiffel. Nigga tuaithe dáiríre, lig sé dom imirt lena raidhfil. Chuir mo pussy a thóin ina codladh, anois glaonn sé Nyquil orm. Anois, an bang, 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 lig mé leis é a bhualadh mar gur slang sé cocaine. Chaith sé mo shailéad ar nós Romaine ab ea a ainm agus nuair atá muid críochnaithe ceannfaidh seisean mo Balmain. Tá mé ar roinnt cock amaideach. Ó mo Dhia, féach ar a thóin. Ó mo Dhia, féach ar a thóin. Ó mo Dhia, féach ar a thóin. Féach ar a thóin. Féach ar a thóin. Sea, tá tóin mór ramhar agam. Ar aghaidh linn.